Veamos qué es Composer. Composer es una herramienta que facilita la gestión de bibliotecas y dependencias de proyectos PHP. Imagina que tienes un proyecto PHP y necesitas utilizar varias librerías externas para añadir más funcionalidad al sistema. En lugar de descargarlas y actualizarlas manualmente, Composer te permite especificar qué librerías necesitas en un archivo llamado composer.json. Luego, con un simple comando, Composer descarga las librerías necesarias y mantiene actualizadas estas. Así te aseguras de que tu proyecto siempre tenga las versiones correctas de las dependencias y evitas problemas de compatibilidad. Veamos cómo instalarlo y utilizarlo. Acá ya estamos en el sitio de Composer. Veamos, la URL es getcomposer.org. Acá está toda la documentación. Para iniciar, descargar y la documentación. Veamos iniciar. Te indica cómo la dependencia se usa, los requisitos del sistema y los instaladores en Linux, Unix y Mac. Para el caso, iremos a descargar y vamos a ejecutar primero estas bibliotecas, para lo cual necesitamos PHP. Directamente en Mac no podemos utilizar PHP. En este caso, instalaremos Homebrew. Homebrew te permite instalar paquetes de cualquier tipo en Mac OS o Linux. En este caso vamos a copiar el código del instalador. Nos vendremos a mi plataforma que estaré trabajando con Warp. Warp es la terminal que estoy utilizando. Tú puedes utilizar la terminal propia de Mac OS o trabajar con la que tú desees. Para el caso voy a colocar el comando que copié para instalar Homebrew. Me pide el password de usuario de Mac. Lo voy a colocar. Y comienza la instalación. Me indica que presione Enter para continuar. En este caso ya está iniciando la instalación. Y veremos a esperar para que se proceda. Vamos a revisar que la instalación está corriendo y ejecutándose de manera eficiente. Esperamos a que se instale. Luego de que se instale, vamos a validar que este esté funcionando de manera adecuada. Ahora que ya terminó de instalar Homebrew, tenemos que validar que funcione. Para ello colocaremos brew --version. Validamos y en efecto nos dice que tenemos Homebrew la versión 4.3.3 en este Mac. Tú cuando lo instales podrías tener una versión mayor, pero no hay problema. Recuerda que Composer es una biblioteca que trabaja con PHP. Por ende tenemos que instalar PHP. Con Homebrew lo haremos de manera sencilla. Colocaremos el siguiente comando. Brew install PHP. Presionamos Enter y Homebrew comenzará a hacer toda la instalación por nosotros. Está descargando la versión 8.3.6. Avanzaremos a ver cómo lo instala y al finalizar validarlo. Continuamos con la instalación, esperaremos y al finalizar validaremos. Ahora ya terminó de instalar PHP. Tenemos que validarlo. Para ello colocaremos php-v. Y si te das cuenta ya está instalado PHP versión 8.3.8. Con esto ya estamos preparados para instalar Composer. Veamos cómo hacerlo. Nos iremos al navegador, a Composer y acá en descargar donde nos habíamos ido te da todos los pasos para hacerlo con PHP. Podemos ejecutar uno a uno o hacerlo todo de un solo, para lo cual lo haremos uno a uno y lo haremos en una carpeta para que sea ordenado. Veamos cómo. Me vendré acá, me vendré a nueva carpeta, le colocaré Composer y nos iremos a CD y la carpeta.
Ya estamos dentro de la carpeta de Composer. Iremos al navegador y vamos a hacer la copia. Esto lo que hará es crear un composer.par para instalar. Abro nuestro Warp o la consola, pego y le doy Enter. Como ya tenemos PHP, si te das cuenta, ejecuta sin problema. Ya me indica que está correctamente instalado Composer. Vamos a entrar a la carpeta y puedes ver que Composer.par ya está listo para usarse. Vamos a ver un ejemplo práctico de cómo ya utilizarlo y que llame una instalación sencilla. Por ejemplo, veamos cómo instalar PHP Spreadsheet. PHP Spreadsheet. Venimos a la documentación y acá buscamos cómo instalarlo con Composer. Si te das cuenta, acá está. Composer Require PHP Office PHP Spreadsheet. Venimos acá y decimos que Composer va a instalar la versión de PHP Office. Damos Enter y comienza a descargar todas las librerías o bibliotecas necesarias para utilizar PHP Spreadsheet en nuestros proyectos. Todo esto se guarda dentro de la carpeta Vendor. Si te das cuenta, para utilizar PHP Spreadsheet se utilizan varias bibliotecas, dentro de las cuales está Composer, Minchen, MarkBarker, PHP Office y PSR. Todas estas conforman las bibliotecas necesarias para utilizar PHP Spreadsheet. Eso lo veremos en el siguiente video. Así que si te ha gustado el contenido, te invito a que te suscribas, te apuntes en la campanita para no perderte ninguna de los nuevos videos que estaré generando. También comenta si te ha gustado este contenido y qué otro contenido te gustaría que generara. Nos vemos en la próxima y éxitos en tus desarrollos. Hasta luego.